Nyob zoo, nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus na. Kuv rov qab los ntawm no ces kuv yuav rov qab los qhia tus tshuaj no rau nej os. Tus tshuaj no ces nws tuaj rau teb chaws Amelikas tuaj na, tuaj teb chaws Amelikas tuaj ces yog ib tug tshuaj cawm seej uas pab tau rau peb txhua leej txhua tus yom. Tus tshuaj no ces nws yuav pab kho tau 100 tsav yam mob rau hauv koj lub cev na yom. Ces muab tej tus no ces lawv twb tawm ntawm lub lav mob los yog lawv twb tawm ntawm lub chaw tuag los lawm yom. Muaj ib txhia ces mus kho kho mus mom los yog mus kho kws kho mob twb kawg kev lawm ces twb tag kev cia siab lawm na yom. Tab sis los siv tau tus tshuaj no ces nws twb pab tau nws zoo lawm ntau lawm thiab. Tsis tag li ntawd xwb, yog siv tus tshuaj no no ces tseem pab tau rau koj hluas lawm ntau thiab yom. Es peb ob neeg nyob no ces yeej paub hais tias muaj hnub yug thiab muaj hnub yus loj hlob los txog rau muaj hnub yus laus los txog hnub yus tau tag hnub txoj sia los yog yus nkag dua hauv av lawm no yom. Ces yog li ntawd yog tias koj siv tus tshuaj no no ces nws yuav pab tau rau koj li 20 xyoo rau koj nyob thiab yom. Peb ua neej nyob no ces ib leeg yeej npua ib tug niag mob rau hauv yus lub cev na yom. Tsis mus kuaj xwb, yog tias mus kuaj ces yeej muaj mob ub mob no yom. Ces yog li ntawd siv tus tshuaj no ces yuav pab tau rau koj txhua txhua tus mob rau hauv koj lub nrog cev thiab yuav pab tau rau koj hluas lawm ntau thiab pab tau koj ntxiv koj lub hnub nyoog nyob kom ntev me ntsis ntxiv thiab yom. Ces yog li ntawd tej tus ces twb yog bị ung thư los yog twb yog uas nyob laj tias twb tiểu đường no yom, twb tso zis qab zib los yog tso zis ntshav ntawd lawm tab sis tseem los siv tus tshuaj no ces tseem pab tau rau nws zoo lawm thiab no yom. Ces leej twg yog tias muaj mob li kuv hais ntawd no ces ho txhob ua siab deb ho tuaj yuav no thiab. Koj mob ncauj plab, koj mob hnyuv laus, koj mob dab tsi los yeej kho tau rau koj na. Ces kuv qhia koj tias, kuv qhia rau nej tias kuv ces kuv muaj mob uas nyob laj hais tias mob xeem nqaij no yom. Mob xeem nqaij no ces yus tus pob txha, yus cov pob txha no nws hlav tuaj ces nws tuaj tshum yus cov leeg uas raws yus cov pob txha ntawd ces thiaj mob mob duav mob mob ib sab ntsag no yom. Ces kuv mob mob ib sab ntsag uas kuv mus kev uas hnov qis qhov qau uas tsis tshua mus tau kev ntawd lawm thiab. Ces kuv kuj mus kho hoo maum los yog mus kho kws kho mob txhia qhov chaw, kuv twb mus kho ntawm theej fuv los thiab ces kuj tsis zoo thiab. Lawv mus txog ces lawv tsuas yog cam kiv lauj, lawv tsuas muab tshuaj luam rau yus noj xwb no ces nws tsuas yog zoo ib nyuag ntu xwb no ces tsis pab tau rau kuv no yom. Ces kuv noj tus no ces ua rau kuv tus mob no ces zoo lawm thiab no yom. Ces kuv thiaj qhia rau nej hais tias tus tshuaj no yog koj tsis sim ces tsis paub na yom, ces koj yuav tsum siv, yus siv yus thiaj paub thiab. Yog tias koj siv ib thaum xwb no ces nws yuav tsis tau kho tau koj ces koj yuav tau siv ob thaum mus na yom, siv ob lom li no. Tab sis qhia rau nej hais tias tus tshuaj no mas kim kim os, tus tshuaj no tuaj teb chaws Amelikas tuaj ces yeej kim kawg tab sis yeej zoo kawg thiab os. Ces yog li ntawd ces kuv los qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv li no xwb es leej twg ho tias xav yuav thiab txhob ua siab deb na es hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj thiab hu tuaj rau kuv tus fev ntawm no es kuv yuav pab tau rau nej thiab kuv yuav xa tau rau nej os. Es tom ntej no ces coj nej los mus saib Nyab Laj ntawm no nws tham no yom, rau qhov tias peb Hmoob tsis yog peb Hmoob thiaj yuav xwb os, Nyab Laj lawv yuav ntau ntau los pab tau txhua txhua tus, pab tau lawv ntau leej ntau tus uas zoo lawm na. Es muaj tej txhia ces hais tias niam laus, cas kuv nyuam qhuav siv ib nyuag, kuv twb siv tag ib hwj lawm es tsis hnov kuv tus mob ua li cas li os no yom. Kuv qhia rau nej tias yog tias nej nyuam qhuav siv ib thaum xwb ces tsis zoo na, ces yuav tau siv ob thaum mus na yom, siv ob thaum nce mus no ces thiaj li hnov koj tus mob ntawd txawv. Yog tias koj nyuam qhuav siv ib thaum xwb no ces yog koj tus mob loj lawm no ces nws yuav pab tsis tau thiab li ntawd na. Es caw sawv daws los saib li no xwb os. Vâng. Anh Chiến hỏi câu hỏi này lại làm tôi nhớ đến cái chia sẻ của bác Sơn, tiến sĩ Sơn sáng hôm nay. Bác bảo là may quá, trước khi có sản phẩm này tôi đã phải dùng hàng chục những cái sản phẩm khác nhau rất nhiều, uống đến no để bổ sung cho cơ thể. Đấy. Bởi vì là bác ấy 86 rồi, bác ngăn ngừa rất nhiều bệnh, mà mỗi một bệnh là lại một loại khác nhau. Đúng không ạ? Vì nó có cơ chế khác nhau, nhưng bác dùng mỗi một bệnh là bổ sung phải từ bên ngoài vào thì lại một loại khác nhau. Và bác bảo may quá sản phẩm này có thể thay thế cho hàng chục những cái sản phẩm khác và tôi phải uống ít hơn. Và cái câu nói đấy không khác gì cái câu của bố tôi cả. Bởi vì là ông ngoài 90 rồi, tôi phải dùng cho ông rất nhiều thứ để bổ sung, để hỗ trợ, để ngăn ngừa nhiều cái vấn đề mà ảnh hưởng đến sức khỏe của ông. Thế nhưng mà từ khi có sản phẩm này thì nó cũng đỡ đi rất nhiều những cái loại sản phẩm khác. Bởi vì sao nó lại như vậy? Đó chính là cái điều mà tôi tâm đắc với sản phẩm này. Bởi vì sao? Bởi vì cái cơ bản nhất của sản phẩm này đó chính là nó tiêu diệt các gốc tự do và giảm tình trạng stress oxy hóa của cơ thể. Đấy là mục tiêu hàng đầu trong việc bảo vệ sức khỏe. Bởi cái căn nguyên đó là căn nguyên của sự già hóa, thoái hóa của tế bào của cơ thể chúng ta. Đó là căn nguyên của hàng trăm những cái bệnh mãn tính không lây, kể ra không hết đâu ạ. Cả từ ung thư, tiểu đường, tim mạch, tai biến, đột quỵ, vân vân, xương khớp, rất nhiều các vấn đề nó đều xuất phát từ cái tình trạng đó. Thế thì khi chúng ta dùng một sản phẩm, chúng ta có thể hỗ trợ để chống đỡ và ngăn ngừa nhiều các vấn đề cho sức khỏe, thì đó là cái điều mà quan trọng của Protandim. Nhưng cái mà anh Minh Chiến hỏi là tâm đắc với Protandim cái gì, thì tôi tâm đắc chính ở cái cơ chế của nó, là nó kích hoạt được tế bào, được các tế bào trong cơ thể chúng ta sinh ra những cái enzyme chống oxy hóa nội sinh. Đấy là cái điều tôi tâm đắc nhất. Bởi vì tôi đã dùng, Tôi đã biết điều đó và tôi dùng rất nhiều những cái chất chống oxy hóa, nhưng chủ yếu là ngoại sinh, tức là bổ sung từ bên ngoài vào. Ví dụ như tôi rất chịu khó ăn rau củ, hoa quả để bổ sung vitamin. Tôi chịu khó uống các omega 3, 6, 9 rồi coenzyme Q10 vân vân. Đó là những cái chất antioxidant để chống oxy hóa của cơ thể. Ông bà tôi cũng như vậy. Nhưng mà tất cả những cái yếu tố đó là ngoại sinh, từ bên ngoài đưa vào. Mà ngoại sinh thì cô chú biết rồi, khi nào chúng ta dùng mới có, đúng không ạ? Không dùng thì có không ạ? Không dùng đương nhiên không có, thì chúng ta đưa từ bên ngoài vào mà, bổ sung từ bên ngoài vào mà. Đấy. Và thêm nữa thì là có thì có bao nhiêu là đủ chúng ta cũng không biết. Đúng không ạ? Nhiều khi thưa cô chú anh chị bạn, kể cả vitamin nhé, nếu cô chú anh chị bạn dùng nhiều quá mà thừa vitamin là cũng gây nên bệnh đấy. Chứ không phải cứ uống thuốc bổ là được đâu. Vì thiếu gây bệnh nhưng thừa nó cũng gây vấn đề cho sức khỏe. Nên chúng ta bổ sung từ bên ngoài vào không biết bao nhiêu là đủ. Thế rồi nó cũng không kịp thời và không mạnh mẽ nữa, bởi vì cái sự ngoại sinh đó thì tác dụng của nó là chỉ một một thôi. Một phân tử vitamin chỉ tiêu diệt một phân tử gốc tự do là nó mất tác dụng, không tiêu diệt được tiếp. Nhưng với những cái enzyme nội sinh, nó tiêu diệt liên tục các gốc tự do và nó có thể tiêu diệt hàng triệu gốc tự do mà không mất đi tác dụng. Đấy chính là cái điều tôi tâm đắc của Protandim. Và bên cạnh đó thì tôi tâm đắc thêm là để có được cái cơ chế đó, nó lại xuất phát từ năm cái loại thảo dược rất là lành tính và bình thường chúng ta vẫn sử dụng. Đấy cũng là điều đặc biệt. Bởi tạo ra một cái cơ chế đó, tôi nghĩ nó phải là một cái chất gì đó phải rất là khó, đúng không ạ? Khó kiếm, khó tìm, hoặc là rất là đặc biệt nào đó, nhưng nó lại xuất phát từ năm cái thành phần thảo dược. Mà thảo dược thì là lành tính. Nhưng cái quan trọng ở đây là John McCord, ông ấy đã tìm ra được cái công thức, được cái phương thức để có thể kết hợp năm cái thành phần đó, nó tạo thành một phức hợp kích hoạt được con đường NRF2, kích hoạt được các tế bào trong cơ thể chúng ta tăng sinh các enzyme chống oxy hóa nội sinh. Đấy chính là cái điều đặc biệt mà tôi yêu thích ở sản phẩm này.